Acha, Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas to hoile thun manu khan, dukhia manu khan ke loi kena khilai thaka laga ase koise. Etu para. Kiri. Isor prai changai kuribole dibo koise nai. Uncle ki naam thakisile? We are spending Christmas with some people here at Jesus Miracle Healing Prayer Center. Merry Christmas. Merry Christmas. Prarthana kuri kena thaka nishina aji yate uncle aro aunty khan, tahan family pra Isor laga naam te aji moikhan ke yate ami khan ke dia nohoi, Isor nimite tahan kiman dukh laga aro kiman mon dukh hoi kena kusna ulai kena dia, Isor pra blessing kuri kena dia. Etu laga toka poisa pra tai khan aji yate ami khan ke Christmas khilabo kena ahi kena ase. Etu pra bishi khushi paise. Apni khan laga family aro apni khan laga bacha khan ke Isor pra ashish kuribo. Aro uncle aro aunty logote bi Isor pra long life kuribole dibi koine etu bi janai di ase. Aro eku dukh sukh nohoi kena bhal pa eneka Christmas time eneka ahibole dia karne Isor ke bi bishi thanks ase aro. Aro aunty ke dibo. Aro tai la chokra sobse chutu wala ase koise na? Sobse chutu. Aro tai ke, tai pakar kuribo. Aro bi tai la chokri ekta ase. Isor kotha koa speaker, aro kiman manu ahi kena ase, sob ke Christmas khushi aro shanti salam janai ase. Ami eku loi ania nai, eku kobole bi nohoi, hoile bi etu Isor laga shanti message bi anise. Aro ami khan sob dusra manu khan para ami khan ke sobse morom hua nishina. Ajikali ki ki hobole ase, next hour te, aha ghonta te, nohole kali ki hobole ase, etu koi kena rakhibo nwara time te hoile bi, ami khan toh sob dukh sukh para bachai kena, iman tak toh Isor morom para ania para, ami khan Isor ke bishi mahima kuribo lage. Etu Isor kotha te koa nishina, amar laga kotha toh, Bible te lekha toh, amar laga kotha toh kiman chutu, olop point hoile bi ki likhi kena rakhise, etu khan toh sob nohoi kena toh najabo koise. Toh ajikali ki ki hoi ase, etu bi sob Isor kotha te, Bible te lekha ase. Raja janam nimite santi loi prithibite papi manu milai di sansar sob khushi hobi, sorgo sob khushi hobi, sorgo milon. मैं उसके पाँव पर गिर पड़ा। 9, पर उसने मुझसे कहा, देखो, ऐसे मत कर, क्योंकि Yate prarthana kore, kiman jon ahikena ase, sob logote ami aro ami laga parivar phale para Christmas salam janai di ase. Ami ekta duita kotha prarthana kuribo. Laga janam din ase aji. Etu para sorgodut khan sob khana kore koise, khushi para. Notun raja, dunia laga nohoi kena, sorgot laga, dunia laga sob laga raja, shanti laga raja jonam kora karne sorgodut khan bi khushi paise koise. Etu nishina ami khan bi sob khushi ase na? Khushi hobo ase to. Etu para bishi ahise koile bishi bhal ase. Olop he hoile bi, kote ekjon, duijon hoile bi, ami laga naam para jama kuribo, tate ami thakibo koise. Hoile bi bishi jama kurile bi, Isu laga morom tu nathakile, Isu laga atma tu nathakise koile, eku tate khushi tu, mon bhitor laga khushi tu nai, aro tate Isor ichha nai. Etu karne ami khan sob khushi din mana time te, yate komti jon hoikena ahikena thakile bi sob opor te Isor laga ashirwad thakibo dibo. Log nokora ta. Tai laga morom kana tu koi thakibo, koi ase. Dunia sob para etu laga khushi kana tu kuribo dibi koi ase. Apuni bi kuribole mon ase na nai? Ase. Ase na? Aji kiman jon bacha hoile bi, dangor hoile bi ahi kena ase. Apuni khan sob logote Isor he ashirwad dibole dibo. Aro ajikali dunia toh etu khushi kotha koa para bi koise. Ajikali dunia toh ki laga din ahi kena ase, ami khan kobo napare. Aji thaki kena kali toh nathaki bole din. Aji apuni juan ase, ami toh nomoribo, eneka nabhabibi. Ami aji toh buri hua nai, nomoribo nabhabibi. Huma time te bi uthibo napare kena mori jai de manu. Aji bi mori kena ase. Porsu din bi ekta, Sunday te bi ekta chokra. Sunday te moi aji toh olop deri humabo, ami ke nothaki de. Eneka koi kena huma para ghor manu khan para uthai na koise. Uthai dia ni morning te. Uthibi, cha khabi koa nai koise. Kintu manu khan church ja time te tai notha para ghor manu khan jai kena saise le aram para mori kena thakise koise. Sabi, manu laga life eneka ase. Eku kobo na bharosa nai. Eku kobole ami khan napare. Kintu Isor logote thakise koile, Isor para moribole jaga para hi bachai di de. Aru ami khan life toh extend kuri di thake. Ami bi etu nishina. Poila toh etu khan choto choto bacha nishina thakise. Ami khan toh etu time te kapra bi eneka nalagai. Ekta kapra la juta bi lagai nai bosti te. Eneka kuri kena ami khan toh ekdam Christmas hoile gana kuri kuri kena rat bhor nahumai kena morning tak uthi kena gana kuri thakise moi khan toh. Ajikali toh eneka nokore, hoile bi ami khan laga zamana te eneka thakise. Aro kunuba khan para kuchu dibo, kunuba khan para chawal olop dibo, kunuba mircha olop dibo, kunuba alu nai etu time te, etu alu, mitha alu khan eneka dibo. Etu khan loi kena jama kuri kena sob ami khan 20, 30, 50 tak jama kuri kena rat bhor gana kuri kuri kena alu boil kuri khabo, kuchu boil kuri khabo, gom chawal olop dibo, etu khan boil kuri kena khabo. Kunuba thun manu khan toh ami khan ke kata biscuit diye na. Kata biscuit toh hoile ajikali kun manu para bi nakhai, hoile bi ami khan time te kata biscuit thakise koile hoise. Bhal wala jinis toh paise koi kena eman khushi kuri kena gana kuri thakise. Ajikali etu laga zamana toh jaise de, kon bi khushi nai. Baba ma khan ki toh bhal ase sob bisari kena kha. Pizza, cake, honey, ki ki eman khilai bi taikhan pet bi bhorta nohoi, khushi bi nohoi. Etu laga zamana ahi kena ase. Etu para, etu laga zamana te hoile bi kun khan Jisu ke mon te hali kena thakibo, mon te ami laga mon para Jisu ke jonam koribo di ase de koi kena mon toh Jisu logot dibo. Etu khan toh hoile khali pani khaile bi khushi thakibo de, shanti thakibo de. Etu para sob aro Christmas toh hoile thun manu khan, dukhiya manu khan ke loi kena khilai thaka laga ase koise. Etu para kinar sob te bosti te hoile pai na kha khan toh, etia toh bura buri kunuba khan hoile Town te thaka manu khan para jabo, dudh, chini, aro cake, sek loi kena sob jai kena bosti te di thake. Aro kunuba toh hoile jaga kuri kena khandan para gahori dangor lobo, dukh thaka khan sob ke bhat banai kena khilai, eneka kuri ase ajikali. Etu bhal kam ase, eneka kuri bi koi ase. Etu para apuni khan laga Assam te hoile bi, hajira he kuri kena hoile bi, 1 taka, 2 taka, etu charity box te rakhibo, 10 taka nishina rakhibo, etu 1 saal hoile toh 100, 200 labo na. Etu olai kena mithai hoile bi kini kena apuni laga osor te thaka khan ke, aji toh Christmas ase, Christmas laga naam para ami khan laga parivar para apuni khan ke mithai ek di ase, roti ekta di ase koi kena eneka etu shuru kuri di. Etu shuru kurile bishi bhal ase. Hello. Cho, cho. Rangaman. Cho. Choi, choi. Smart wala pabo de. Pastor gibi ne. Hat de dibo la. Thank you. Thank you, thank you. Direct naam mention kuribole mon nai, etu pra atma te, etu sob apni he. Apni ke dhanyabad dise Prabhu, etu samay apni diya karone. Dhanyabad pita, Prabhu, aji morom kora bacha khan pita. Aji Prabhu, aji jiman jon yate Prabhu, atma te bhuk lagi kena thaka, sharir te bi bhuk lagi thaka, Prabhu, tai khan ke ahar dibole ahise pita. Tai khan logote eku dibole nai apni. Kitty. Oh, so the little tree house. Kitty. Hey, kitty, kitty. Huh? Isor pora changai kuribole dibo koise nai. Uncle ki naam thakisile? James.